Áhættu mat vegna olíuleiðslu frá Helguvík enn ekki tilbúið þótt það hafi átt að liggja fyrir í upphafi ársins. Skipulagsstjóri mæltist til þess að deiliskipulag vegna álversins yrði ekki auglýst áður en áhættu matið lagi fyrir. Framkvæmdir eru hafnar við olíuleiðslu milli Helguvíkur og Keflavíkurflugvallar. Norðurál vinnur enn að matskýrslu áhættuna sem hlýst af leiðslunni, hvort flytja þurfi byggingar eða önnur mannvirki fjærinni. Í mati á umhverfisáhrifum vegna álversins í Helguvík kom fram að áhættumatið ætti að liggja fyrir í janúar síðastliðnum. Skipulagsstjóri skrifaði sveitarstjórum og Suðurnesjum bréf miðjan febrúar þar sem hann minnti á að áhættumatið vantaði. Í bréfinu mæltist hann til þess að deiliskipulag vegna álversins yrði ekki auglýst án þess að áhættumatið lægi fyrir. Sveitarstjórnirnar auglýstu deiliskipulagið þrátt fyrir það í upphafi þessa mánaðar og veittu Norðuráli byggingarleyfi fyrir álverinu í síðustu viku. Bæjarstjórinn í Garði segir að drög að áhættumati hafi verið látin duga. Sko, í rauninni ekkert sem bannar okkur að gera þetta. Skipulagsstjóri lagðist ekki gegn því að við myndum auglýsa deiliskipulagið. Hann bara bent okkur á að við skulum skoða áhættumatið. Af því það gæti orðið til þess að við þyrftum að breyta deiliskipulaginu. Bæjarstjórnir Reykjanesbæjar og Garðs hafa verið gagnrýndar fyrir að veita Norðuráli byggingarleyfi áður en umhverfisráðherra úrskurðaði kæru vegna umhverfismats álversins. Sko, þetta mjög mikilvæg framkvæmd fyrir Suðurnesjabúa og okkur finnst mjög mikilvægt að verkefni verði ekki dregið á langinn. Hins vegar undirstökum við það að við teljum að allur undirbúningur af álversframkvæmdunum hafi verið vandaður. Nú verðist þetta í báðum tilvikum bæði hvað varðar áhættumatið og líka hvað varðar úrskurð umhverfisráðherra hafa verið spurningum einhverjar örfáar vikur. Hefði ekki verið betra að bíða þangað til þessar niðurstöður lægju fyrir? Og við mátum stöðuna þannig að það væri ekki betra að bíða. Það væri mikilvægt að fara af stað og fara að vinna að þessu verkefni. Við gerum það að búa undirbúa þetta verkefni 4 ár.